Macai holo meroham tua Hodina di dia dong Nani nepi hasia Hodina masa patah tuhomaan daito
Sadari ang maho alina diuduhon akan atorobi macalo pamasu-masuni sian panditan di gereja ini lopitang amida buruku pasahat masudit tutuhani hari no pamalu-aluhani di sudepan moloni satay sa ulo ako inahan dohot helaku naung tinodobi maranan nang marboro maho jala sahat sa rumah tuai eok masudin padani sahat ni pandinai tunas so jadi sirang kohinan so siniran ni nabateyani jaloma inang ng helakku ulas dito pa hinemata mahoina rabdo hotelaki ulos forum pegodang rahasian siyan na terapi dok mahuliate sasude na toropi burju mahoina burju ohelaku marsih matuai satay sa ulo ako inahan dohot helaku naung tinodobi maranan nang marboro maho jala sahat sa rumah tuai eok masudin padani sahat di panditahi tunas so jadi sirang kohinan so siniran ni hamateyani jaloma inang ng helakku ulas dito pagi de mata mahoina rabdo hotelaki
sakit. Tersul sebagai donuai, oh Tuhan menangani dosa sakit. Saya si rohani ya Tuhanku, Jakonan berdosa.
tugas tu pedami. Susah dijawab potong, sing kuning kopi itu si maju jungi, na baru main mi. Nunga marabu inong, tuna sehaulani, tu si umani. Sehaulani, tu si umani.
si doli domandi naik padele awito di jaloni la tarapi hajit nai pampainan. Butima jolo ba, asa songon nalam ribu rulau tahun, beha molo diulus tulang poster si hotang mo josulim nai. Di padungu tu ningon nganon. Baim majolo lagu biring manggis, naing marjoke nin nakana poson. Baik kamu ma amang biring manggis.
so jadi hingga masiran ay manang-ahang akan ang masa Pugos petaho alay solang pikiran ki Pugos petaho alay solang pikiran ki
pasahat sudena arta itu tangan miyama tudos tu bangula somangan paragat sumingon lama uas dituruni sapurang Akit